Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya atas nama Epi dari channel Epi Mama Ica bermaksud memberitahukan bahwa pada hari ini, hari Senin tanggal 25 Oktober 2021, channel saya telah diambil alihkan dengan kesepakatan bersama kedua belah pihak oleh Bapak Kata menjadi channel Alim Batuk Channel. Dari itu saya mohon dukungannya kepada teman-teman semua untuk tetap mensupport Alim Batuk Channel. Semoga Alim Batuk Channel bisa terus berkarya untuk tetap menghibur teman-teman semua. Amin. Mungkin ada tambahannya? Dan untuk Assalamualaikum ya buat teman-teman semuanya. Waalaikumsalam. Perkenalkan saya Dani ya dari Alim Batuk Channel ya, sama Sapro TV juga nih. Dan insya Allah ya untuk Alim Batuk Channel sendiri genrenya bertajuk religi komedi. Maka dari itu untuk teman-teman semuanya, subscriber semua, jangan lupa tonton terus ya channelnya Alim Batuk Channel dengan cara di like, komen, share, dan subscribe-nya ya. Sekali lagi saya mohon dukungannya untuk teman-teman semuanya. Semoga Alim Batuk Channel bisa lebih berkarya lagi, maju lagi, tetap kompak solid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.